Ya, wari enda kita akan membahas satu topik enda pe istimewa enda pilih panitia tema Natalta bas runggunta bage pe bas klasista sekalenda meganggang i bas ndalani kiniseran. Kuakap adi siangka kari percakapen enda, luar biasa nge, ersehat nang kuakap kita, karena enggo me sieteh ngelawan covid enda kan siapa kuat. Adi gegehen covidna, ia nggeluh, adi gegehen jelmana, jelmana nggeluh. Berarti adi siangka sekalenda, sekali pemenang. Kira-kira begitu ya. Kemungkinan besar enda akan kita butuhkan sebagai referensi berpikir kita menuju masa depan. Aku kubaca piga-piga referensi, ope denga masuk ku khotbah enda. Soal pandemi enda nai nari enggo me lit. Bas Perjanjian Lama pe enggo lit pandemi. Ingetndu 10 tulah Dibata man bangsa Mesir, ope denga Israel pulah bas bangsa Mesir nari. Itu bukan terjadi 10 hari. Itu bertahun-tahun. Berentet ada pandemi, seh maka kalak Mesir menjadi lemah. Berkat Musa ku bangsa Mesir, nguda denga ia. Bage bangsana babana ndarat Mesir nari, enggo tambah tuana. Berarti enda bukan terjadi dalam 10 hari. Itulah yang setara dengan pandemi. Tapi siidah, orang yang kuat di hadapan pandemi, dia menjadi merdeka. Bangsa Mesir si lemah menantang pandemi menjadi lemah. Tahun 380 pe lit kang pandemi doni enda. Jutaan orang meninggal. Tahun 1358 terjadi kang pandemi doni enda. Panjang waktunya 280 tahun. Tahun 1358 sampai 1517. Melala kal jelma je mate, pandita, pastor, perpulungen. Seh maka tupung e ban buena kalak mate. Proses pemilihan pertua diaken ras pemilihan pandita enggo terjadi dengan buru-buru. Kualitas serayan ras kualitas perpulungen menjadi lemah. Seh maka terjadi kemerosotan teologi dan pondasi iman. Kacau dan hancur gereja. Seh ku tahun 1517, gara-gara pandemi ndai me terjadi reformasi gereja oleh Martin Luther. Kena covid nge tupung e Luther, tapi la ia mate. Dilanjutkan oleh Johannes Calvin pada masa itu. Kena ka ia pandemi, tapi la ia mate. Termasuk Zwingli. Aku kucatat setiap terjadi pandemi, terjadi reformasi gereja. Sebelum Indonesia merdeka, ada juga virus besar-besaran yang merenggut banyak nyawa di dunia. Virus Spanyol dan virus Hong Kong. Berdekatan dengan kemerdekaan Republik Indonesia pada tahun 1945. Tupung e la teh kalak e gelarna virus. Si ku Tanah Karo gelari kalak e laya-laya. Tupung e kalak si naruhken kalak mate kena laya-laya, si naruhken cepe banci rempet tanemken. Karena dalam hitungan jam dia juga meninggal. Ntah eng maknai kalak Karo ngatanca, dingilas tena jelma, si ntapken laya-laya e kal koya nina. Kenapa? Karena waktu itu terjadi virus, tapi kita sebut laya-laya. Virus Spanyol 60 juta. Sekarang virus corona. Tidak selesai satu pun ini dalam kurun waktu bulanan. Bahkan tidak ada yang selesai dalam kurun waktu tahunan. Lalu apa yang kita buat di tengah tantangan? Relevan ke konteks percakapenta, karena pergumulan ini mungkin tidak akan selesai dalam jangka waktu pendek. Tapi labo ateku maka la ita ertoto man Dibata, sitotoken, tapi perlu sicatat. Kita kan mengenal istilah ora et labora, ya. Ora et labora. Melala kal kalak GBKP terjemahkan ora et labora bekerja sambil berdoa. Padahal kata ora et labora itu dalam bahasa Latin, bahasa Junani juga, kata et artinya bukan sambil, tapi pada atau adalah. E maka banci siterjemahkan ora et labora artinya doa adalah kerja, kerja adalah doa. Kai si totokenndu eng man dahinken, kai si idahikenndu eng pertotonndu. E maka adi sitotoken ola kita kena covid tapi murdai kita kerina, situhuna pertotonndu Tuhan mate kena covid min aku bage. Berdoa adalah kerja, kerja adalah doa. Caranta njaga dirinta nge pertoton. Caranta ngkelengi kegeluhen adalah pertoton, dan pertotonndu adalah apa yang kam peragaken. Kira-kira begitu. E maka wari enda, gelah megegeh kita kerina, mari sioge lebe bahan khotbahta si isikapken gerejanta arah kitab Perbahanen Rasul-Rasul, bindu 18 ayat 1 seh 3, tapi ogeken kami kari seh ayat si peempatken. Bagenda kata Tuhan. Kenca bage itadingken Paulus kuta Aten, janah lawes ia ku Korinti. I Korinti jumpa ia ras sekalak Jahudi gelarna si Akuila, asalna i propinsi Pontus nari. Lenga ndekahsa ia reh i Italia nari ras ndeharana Persila. Pindah ia ku Korinti i Italia nari, sebab kerina kalak Jahudi ipelawes Klaudius, kaisar Roma, i Roma nari. Idahi Paulus kalak enda ndai, jenari perbahan seri pendahinna, e me erbahan tenda, e maka i rumah Paulus ia kesilang. Tep-tep wari Sabat, kalak Jahudi ngerana ras Paulus i bas rumah pertoton, jenari iajarina kalak Jahudi ras kalak Junani gelah tek man Yesus. Cerita enda sedikit ikataken kami, ntah usur nge alamindu, si Klaudia ras Persila enda mengalami pengusiran. Kam pernah kang pelawes kalak atau ianggap kalak e kam dongkel je? Salah sada erbanca jelma ndelis doni enda, lanai akapna lit gunana ia je, enggo akapna mungkin itafsirkenna lang-lang akapna ia nggeluh, e maka daramina batang kayu enggai duk buatna nali, ndok ujungi geluhku tena. Reh terna jelma mate adi enggo mulai perasaanna tidak berguna. Aku kuamati ka usur kalak si sakit enggo metua, gelah metenget kari kita adi lit nande bapanta enggo metua. Orang tua enda pe adi enggo sakit ia, turah bas pusuhna tah janari gia rehna. Enggo me akap anakku enda aku lang-lang, tah enggo me akapna aku mbetu tena, reh terna mate. Orang-orang yang putus asa itu akan memperlemah dirinya dan mempercepat proses penyelesaian hidupnya. Putus asa, kira-kira bage ya. Priskila ras ndeharana enda, Akuila ras ndeharana Persila, ia diusir oleh pemerintah, bukan tetangga yang ngusir. Adi tetangga ngusir, dan banci ka kita ngontrak sebelah nejo, la kap mesera adi teman tetangga. Ini yang usir pemerintah. Otomatis, lanai lit tanah kerah di Italia. Dia harus pergi antar negara. Kita kena Covid enda dahndu labo harus pergi ke mana-mana ya, masih dekat ya. Masih sembunyi di rumah, kunci aja pagarndu, ise pe la ngusir kita. Ini terusir loh, jauh lebih berat daripada corona. Berarti la lit ergana ia bas kutana, dia harus pindah. Bahkan mungkin menyebutkan suku kai ia pe lanai ia pang, karena sebagai orang Jahudi, dia diusir. Jadi mungkin dia pun harus sedikit sambil menyelamatkan diri, sambil menyembunyikan identitas. Padahal kerina kita kalak Karo enda malem kal ateta, nuduh-nuduhken identitasta. Aku Karo mergana. Aku si vokal grup ndai pagi-pagi ndai Natal si ndai. Sanga Natal runggun si lewat, aku song leaderna, merhat kal kita tah siapa kita. Orang ini nggak bisa. Asal katakenna aku Jahudi nina, retak. Gila itu. Melarikan diri lah. Paulus enda keuniken asal tehna lit kalak menderita. Dahina bage, sedap kan ya. Menderita kalak enda dahina. Mis aku teringat cerita Natal. Ingetndu permakan imbal-imbal Eprata. I bas tradisi kuno, i bas zaman kalak Israel, pekerjaan yang paling hina salah satu itu permakan. Zaman gundari enda nge permakan keren kan, e maka enggo lit kadisna, kadis peternakan, kadis perikanan. Nai memalukan itu jadi permakan. Kai? Permakan e nai la ianggap. E maka nai zaman Tuhan Yesus permakan KTP-na pe la lit, si ngurussa pe la lit, kartu keluargana pe la lit. E maka ia la lit status sosialna. Bahkan dia tidak tinggal di kampung, ia terpaksa darat kerabangan kuta, tidur dengan biri-biri, kambing, lembu bage. Adi permakan pan harimau, la lit kalak si ngeluluisa. Adi biri-biri majikan mate, ituntut permakanna. Begitu lemahnya dulu posisi permakan. Tapi bas bulan Natal enda agak mirip ras cerita Paulus enda, luar biasa kuakap. Bage tubuh Tuhan Jesus, berlaksa-laksa malaikat maba berita pertama man permakan. Padahal menurut tradisi Israel dan tradisi Romawi, berita penting itu pertama alamatna para pimpinan. Pemana? Adi reh Jokowi ku Sumatera Utara, gubernur lebe ngaloken berita e, bage lo tukang beca. Adi reh gubernur ku Tanah Karo, bupati lebe ndatken berita e. Adi reh bupati ku inganta, camat ka metehsa atau kepala desa. Adi reh surat PGI nari atau UM nari, modramen ngaloken surat. Lalu kenapa raja dunia tubuh, ko yang ngalo-ngalosa permakan? Kenapa bukan raja? Enda menjungkirbalikkan realita sistem-sistem perpolitikan dan kerajaan dan status sosial orang Israel. Man tradisi umumna, orang penting ngaloken sada e, tapi justru surga mempertimbangkan orang kecil sebagai alamat utama dari berita sukacita. E maka ise si kitikna? E lebe ban Dibata ndasa. E maka man bandu teman-temanku Ketaren. Ise akapndu si kitikna kal jelma deherndu e? Elah sekalai tambarindu tendina. Itulah Natal. Luar biasa ya. Paulus juga, dia tahu ada Aquila dan Priscilla kena usir, dia tidak punya status, dia jadi target utama. Idahina, rahasia lah, gila itu. Ence Paulus enda kehebatenna, ence dahina, serika dahina, itu pasti orat-oratina. Erbanten da ia dua. Bagus juga ya. Paulus itu menempatkan diri pada porsi apa yang bisa dikerjakan bersama oleh orang yang menderita. Lang banci kap bagenda. Enggo kueteh kam mesera, kubahan ka statusku, si erbanca kam reh birawanna ngenen aku, kubahan ka relasiku ras kam, seolah-olah kam kurang aku lebih, piah perjumpanta kedungenna antara orang hebat dan orang bodoh, antara orang yang tinggi dan orang yang rendah, antara orang yang pintar dan orang yang tidak tahu apa-apa. Bukankah terjadi sering kali dalam kehidupan kita keluarga? Kita membangun relasi antara orang tua ras anak, antara suami dan istri, gelah malang anak enda bangku, enda kutuduhken aku jago, enda kutuduhken ia longor. E maka siangkat-angkat dirita, sipeteruk-teruk temanta. Bukankah kita orang tua sering memberi nasihat man anakta? Sikataken deba kai kelebihenta, kai sekolahta, kai jabatenta, ence sikataken bahwa engko imunmu meratah denga, ola ko mbue sangeranai, sebab kai pe langa angkam, nande bapam mbue makan asam garam. Lalu metode pendidikan apa ini? Kita pengen mendidik orang sambil ngangkat diri, tapi sembari menjatuhkan orang lain. Metode pendidikan kai akapndu kita bas GBKP? Ninta kita sitatang-tatangen, siangkat man banta, sidabuhken temanta. Paulus, etehna Aquila ras Priscilla terbuang, tidak punya kekuatan apa-apa. Secara status sosial ia pendatang di kuta, dia pendatang di kampungnya Paulus, tapi Paulus membuat dia partner kerja, seh maka isesuaikenna dahinna, seolah-olah mereka memiliki hobi yang sama, membuat tenda. Keleng ate ternyata akan dinampakkan dalam keinginan kita membuat orang lain tidak merasa dirinya kecil kalaupun kita besar. Keleng ate membuat orang lain merasa dia mampu berjalan kalaupun sebenarnya bisa kita tinggalkan. Keleng ate membuat orang lain merasa dirinya bermartabat. Bukankah itu yang dilakukan oleh Tuhan pada gembala, si raja bage galangna, berita pertama man permakan? Luar biasa, me. E maka kai nina gembala man permakan? Ola mbiar, Kalimat ola mbiar enda lit 365 kali bas Pustaka Si Badia, sekali sada wari bagi man vitamin apa ya? Kayak makan suplemen sada-sada wari. Ola mbiar. Kenapa ola mbiar? La ka banci ola mbiar ningen saja, kalak e birawanen kalak e lit. Kata ola mbiar disusul oleh malaikat dengan dua kalimat yang istimewa. Kenca ola mbiar nina malaikat, isusul malaikat dengan dua kata. Sendah i kota Daud, enggo tubuh raja. Sendah kota Daud, enggo tubuh penampatndu. Ada dua kata ya, raja dan penampat. Kenapa dua kata ini muncul? Sebab ia la lit rajana, la lit KTP-na, la ia iakui sebagai anggota masyarakat. Dia membutuhkan pemimpin yang membuat dirinya eksis. Permakan ndai la lit si nyelamatkenca, mate pe la lit si ngoratisa. Naktak pe la lit si ndaramisa. Mombak pe la lit si bicara lit lagu kalak Karo. Mombak pe la lit si ndaramisa. Nukang kangon ndube mendeken anak ende.